Chez beaucoup d'entre nous, le mode de vie dominant dans notre société sursollicite l'hémisphère gauche du cerveau, celui dédié au langage, à la logique, au calcul, au détriment de l'hémisphère droit, celui dédié aux émotions, aux images et aux intuitions. Les neurosciences ont montré que la méditation rééquilibre cela. C'est très certainement aussi le cas de la poésie. Je pose un pas toujours plus lent dans le sentier des cygnes qu'un seul froissement de feuilles effarouche. J'apprivoise les plus furtives présences. Je ne parle plus. Je n'interroge plus. J'écoute. Qui connaît sa vraie voix? Si pure jaillisse-t-elle, un arrière-écho de sang sourdement la charge de menace. C'est l'homme de silence que les bêtes séparent seules de la peur. Hier, une douce biche blessée a pris refuge tout près de moi, si calme que les chiens des bourreaux hurlaient en vain loin de ses traces perdues. Les oiseaux du matin tissent et trouent à coups de bec une mince toile de musique. Un roitelet me suit de branche en branche à hauteur d'épaule. J'avance dans la paix. Qu'importe si la prison du temps sur moi s'est refermée. Je sais que tu ne m'appelleras plus. Mais tu as choisi tes messagers. L'oiseau perdu, la plus tremblante étoile, le papillon des âmes, neige et nuit, qui essaiment au vieux saule, tous mes présences, appellent, tout signifie. Ces heures qui se fanent une à une derrière moi, comme les bouquets jetés par les enfants dans la poussière, je sais qu'elles fleurissent ensemble au jardin sans limite où tu te penches pour toujours. La houle des saisons confondues y verse à tes pieds comme une vague le froment, la rose, la neige pure. Un jour fait de 1000 jours se colore et chatoie au seul battement de ta mémoire. Tu sais enfin. L'ineffable. Et pourtant, l'âme sans défense, ouverte au plus faible cri, j'attends encore.